Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 17 tarík September 2025, budbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Ki ummid gorí faribó Rohingya dhaidhóñr ókkolodde AA r Commander in Chief or mulakat baade? Rohingya zongot mora lac faiyé dé íbaré dhahaiti gorí maijjé dé hoói nelaiyé hóbor. Nicár dabai besa kinat AA cámil asé hoiyé Bangladece. AA r ijazot loi elac gorí wapes giyé dé só zonoré dóri bon gorí raikké AA. Hóboror tofsil. AA r Commander in Chief General Tun Min Naing edde Maungdaw District or Rohingya dhaidhóñr ókkolor mazé gelle mac Augustot mulakat gorí Arkanor mamlar zoruri ókkolor uore solla mocwara ókkol goijjé, zere dórmor azadi baade mustakbalor Arkan dec banaibat Rohingya ókkololla ahám de yían edde mulakatot Rohingya ókkolore yattí bera hók adikar ar mouka ókkol dibo hoói General Tun Min Naing e wada goijjé buli hoiyé. Ín baade decóittar hók, dórmor azadi ar azadir sáte aza gorár babote yó solla mocwara goijjé buli Rohingya dhaidhóñr ókkolor torfótti hoiyé dé yían DMG Media ye leikké. General Tun Min Naing edde Rohingya dhaidhóñr ókkolor mazé mulakat goijjé dé yían Maungdor bor mosjid kúli diyé dé yían age boribar rastalla bicí behétor hárkot óiye ar koum dórmo mozin mili amol gorón dunú somacor mazé Arkan dec banaibar edde fúañti mili tákiballa bicí bála mulakat hoói Arkanor siyasotor uore tadarot goróiya ekzone hoiyé buli hoiyé. Midiyaye hákikot edde baár decótti hoódde ín loi forók dahaibar kucíc gorédde dahá giyé, lekin arek dáhotti Budidongot ULA AA ye bicí icca Rohingya fara ókkolot Rohingya ókkolor azar uore pabondi lagai rakí ítarar buniyadi adikaror kélaf fottí din hárkot gorí forók solluk zalafura edde faida tula ókkol cámil ói hárkot ókkol gorédde fúna giyé. Eriyar Rohingya ókkolor goru muc ókkol, hál zobin ókkol, duduk gari, théng gari, motobut ókkol, dami jinis ókkol edde góror sasaman ókkol uddúa bekanuni kobza gorí fara uddúa furat dedde ínor Rohingya ókkolottí samna gorá forer buli hoiyé. 2025 Marcor akérit ULA AA ye farar uttor dák edde doin dák kabu gorí mazor farar bilot 60 fit edde 40 fit biça banai Rohingya ókkolore tákibar zaga mukarar gorí noiya fara hísafe abad gorá diyé. Farar uttor dákot AA r pulis AAP r morkos banai yíanore hás gorí Rohingya ókkolore dóri zulum toziya gorédde gáñthi hísafe estemal gorér hoiyé. ULA AA ye insani somaj duwáre borabori gorí hókumot gorér hoilé yó morkosot asé dé uñsol tokkar adikari bekkún ítarar hátot rakí Rohingya ókkolore ítarar nisor adikari hísafe ham gorá diyé buli hóboror zoraiyaye zanai diyé. Endilla gorón yían ULA AA r intizami hókumotor nizamor bútore koum dórmo forók solluk edde borabor noó de yían zahér gorér. Endilla hárkot ókkolor zoriya ULA AA r hókumotor nizam zimma lowa sára dec bidec insani hókor misail ókkolor borabor noó de yían ar deriye perecani ókkol feida óibar alamot buli eriyar Rohingya ókkole hoiyé. Yían óilde DMG edde WS News 24 report. Gelle háillar hóborot Rohingya zongot AA r fóuj hodune 44 bosóijja Rohingya miyala ekzonore behurmiti gorí mari felaiyé dé ínti tuwai faiyé dé hóbor tula giyé. Mamlar babote elakar AA zimmadar Nemiye Muye nize baze hoói fare, baade jurum goijjé dé ítarar kélaf karwai gorá zaibou buli hoiyé dé yían faijja ókkole zahér goijjé. Lekin hóbor Arkan nille dé yíanot Sindangor miyala íbare dhahaiti gorí mari félaiyé hoói Fumiyalir Muhammod Hacimor fua 27 bosóijja Kolimullar uore duc diya zar. Gelle macór 30 tarikot Fumiyalir Kolimullar fúañti Hándong zai udári thiañ wosúl gorí wapes aite Kolimullaye adá rastat dóri gola sibi mari félai thiañ foicá edde gat accíl de cúna candi ókkol bekkún loi félai mora lacoré dhíp mazé nizai félai diyé buli hoiyé. Kolimulla yar age er Awami Hifazot edde ain kanunor bolbolar idara DLEPS ot hifazotir torbiyot loiyé de buli hoiyé. Ehón Kolimullaré dóri DLEPS ot nizai ain kanun mozin karwai gorí seza di zaibo buli hoiyé. Ek dáhottí hoódde er fóuj hodune behúrmoti gorí thiañ foicá edde cúna candi hári loi mari félai dhít nizai félai diyé hoiyé. Arek dáhottí fúañti accíl de Kolimullaye dahaiti gorí mari félaiyé buli hoiyé. Zodi Kolimullaye dahaiti gorí mari félaiyé de óile mora lacoré miyala íbar foribaror hátot gosái nodi hoekzon faijja matai kella dofon goráiye hoi sual feida óiye. Ítarar koum óile er gañthi tehkikot mori zailégoi uddá foribaror hátot gosái de de endilla bicí asé. Osol hákikot ekdin neeli aibó buli nozor rakóiya ekzone ART re hoiyé. Yián óilde Border News Agency report. Hodún beiman insane AAT nicár dabai ókkol loi Bangladecót besakina gorér buli Bangladecór címar fóuj BGB r Karnel Ahmade rehbari goijjé de dhaáiye címar babote hóbori ijlas goijjé de ere riportar ókkolore buzáiye. Bangladecót yaba dana ókkol besakina gorédde ere er hát asé buli hoiyé, zere beiman hodún Ruáingga saádder ítara nicár dabai ókkol tezir sáte háñrai félade étalla dóitte muckil óiye buli hoiyé. Nizor háram mufatolla beiman hodún maincé AAT yaba dana ókkol loi Bangladecót golar buli Ramu sektor komandar Karnel Muhiddin Ahmade riportar ókkolore hoiyé de. Ukiya Teknafor címat dóro gorí fara dedde étalla hala ham goróiya ókkole doriyar rastar ikkattí hárkot gorér, bicí icca Muckáli, Bañckáli, Kutubdiya, Anuara edde Kuakatar sorottí Bangladec gola e rastattí nicár dabai ókkol mute Bangladecót no, oinno dec ókkolot uddúa nizar, zin Bangladecór nojuwan ókkol edde tijarotor uore bicí dhoóñr perecani ór buli hoiyé. Ar Nakkinceri címat ó zomini hálot edde acá zaba komzur de étalla elaka yíanoré nozor rakón muckil óiye buli hoiyé. Julair 15 tarikottí BGB ye Koksbazar edde Bandorbanottí yaba 28 lak hañsahañsi dóri faijjé. E woktot raifel, bonduk cámil 22 hátiyar kobza gorí faijjé. Gelle 3 macot decór edde bidecór banaiya pistol 16wa, sófoijja duwa, sabmecin gan, SMG duwa, raifel fañssúa, hátor banaiya bonduk 16wa, cótgan bonduk tinnúa, motháror gulá tinnúa, hát bom anctúa, oinno kisimor hátiyar 27túa, megzin 21 edde guli 1003úa kobza gorí faijjé buli boiyanot zahér goijjé. Yián óilde The Daily Star or report. Er ijazot loi Bangladec zai biyaramor elaj gorí wapes foóñicce goi de Ruáingga só zonoré gelle hailla raitor 12:30 baze er fóuj ókkole dóri matai nigge goi. Ítara Traukor gañçor ikkattí Mangala Bazaror er fara faradde woktot dóri féille de. Ítararé dóri toratori garit tuli Lafokong kemor muúnti asé de Nakaka 10ot niggé goi. Fúañti CNG gari solaiyé de Muhammod Ayasoré uddúa dóri bon gorí raikké buli suke deikké de ekzone MDN Newsore hoiyé buli hoiyé. Dórat foijjé de só zonot sair zon morot edde dui zon miyala, ere Budirangor sair zon, Mongdor dui zon buli hoiyé. CNG r draivar zibá asé, íba Mangalar buli hoiyé, zibáre nahókot dóri golai aijjé buli eriyar manúic ekzone hoiyé. Yián óilde Mongdor Daily Newsor report. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.